La combinación OA por lo general suena como O. Ejemplos: coat para saco, boat para barco, goat para cabra, float para flotar, roast para asar, coach para entrenador, goal para meta o gol. Besos y abrazos en inglés. Kisses and hugs. Kisses and hugs, y esta es la abreviación. Talk to you soon. Hablamos pronto, y esta es la abreviación TTYS. Y read between the lines. Lea entre líneas, y aquí tenemos la abreviación.